Tiqpov tur naeq sher cu, yawq tiqpov yawq sher cu. Tsaqler ngar lor, hanyaf tsaqler ngar lor. Arlawq, tsawrmawq nae dawq ngaeq ghae-eu gar noeqtaq-anr nae daef maqjav uqduq pyur naqlaf baq-ir ni, miqyaq aqyurma mawf nar aqkaq jir-aq bawlaw mawf laer tsawrmawq nae maeqnaeq gar noeqtaq-anr nae daef maqjav dov baq jir lawr-iq haeq mirnae haw lawr. Uqduq pyur naqlaf baq-anr nae keuv daef ngar lawr-iq. Aqda teuda aqma teuma-euq baqdanae, arlawq arhu aqcir gur ngae beu, yawshaq nga laer taqguv laer gur mae lar lawq. Mr nae aqjaq khawf ngae yadawr taef-a laer arlawq-iq. Nyiq ghaq laf boeq nae maqmeur, nyiq ghaq lafner boeq nae maqmyawf siq khoer-aq, nyiq ghaq yar mr maeqnan guiqlanq keuvle taef-a laer shar-euq mirnae-euq arlawq. Hanyaf nae laejae-awr nae mr-euq zaq laer-aq, kof ghaq mae laf ardov baq lawr-iq. Kof ghaq lawr-iq. Kof ghaq cu huiq-aer nae mawqle-euq aqma nga daef arlawq, mawqle-euq aqda nga arlawq-iq. Iqnan aqduimaf heugar larkeuv taq-anr nae jawrluf-eu, iqnan yawshuif pyeufluf-eu heughaq nar-aq, tiqpov tur naeq sher. Nar-aq cavsaq-awr jir tiqpov lavcav cav tae lawr le dawr taq pyaeq, lavcav cav tae nae yajawr, lavcav cav tae nae, lavpyaeq maqpuir lafpar maqghawq ni laer tsawrmawq dawqdaq jav mir-aer lavcav cav tae nae yajawr lawr-iq. Aqha nyaf tsaqler ngar lor ha mawf. Arlawq arganq argor nae, arghaer nae ardzer tsaqler nga arlawq. Aqcawq arnya daef dzoer le nar civ civ durler aqjeq nawmaf haw-eu civ durler nga laf yawnyaf. Durler nga arlawq, ngar haw jir ni arnan daeq ni durler nga. Teumirnae aqyawfnyaf-anr yawtsaq-aer lafkhawf taev naeq sher mar-iq. Lawr-iq aqyawf nar arcan lartser guq nga lawr-iq, iqnan yawshuif ghaq nar nar aqbur ghaq nar aqbur nyanq, mazeu male jaev lawq. Arkhof arlav nar beu, armyav khof beu nar 25 khof, arcan beu armyav khof khawf aqcawq. Maqsiq nya, nuikaq nuikaq, nymr par ja shaq nya tiq-ir keuv-a nga khof siq nya ni, nymr par narhaq davlef nar maqsiq nya tiq-ir par keuv-a gha siq lawr-iq. Nar iqnan gardzer nuirluf-eu, aqli arcan gardzer nuirluf-eu heughaq nar yawshuif maqngeur-a daef, carbaoq maqngeur-a daef lawr-iq. Carbaoq cawq lar nymr, iqnan carsaq mar-ir nae oermr bar aqnyiq guv lof tiqkawv lawr bar laer par ja-aer nar maqgeuf nya jur, jeqhu ya ja shaw naeq-a lawr-iq. Iqnan tsawrhaqzaq nar, โทรศัพท์ baf-awr nae มือถือ baf-awr nae-euq aqjeq janr-awq laqtaq-anr nae janr-eu mirnae ircuf mq ja shaw nar nymr maqgeuf nya nga lawr-iq. Heughaq nar, carbaoq maqngeur-a de, เพื่อนเจ้าบ่าว de. Iqnan gar jawrluf-eu ghaq jir เจ้าสาว maqngeur-a de. Lawr-iq เพื่อนเจ้าสาว. Aerkhawf ni เพื่อนเจ้าบ่าว เจ้าสาว jir ni, เจ้าบ่าว เจ้าสาว sheuqdanq dzaq-eu ghaq sheuqdanq aqjox nar beu aqyawf ha-anr ni เจ้าบ่าว เจ้าสาว keuvle nar khawf muiq ngar naeq lawr-iq, saqlaq jir paerya lar ngar naeq lawr. Aqcawq zaqmar nar kur awr awq le-aq, oe mqdan nar naqgaq tov-awq lar ma lawr-iq. Yawtav nar maqjanr khav lawr-iq. Nar sanq bif muiq mar mar ngaer dzaeq uqcif kur-awq lar nawq-anr kur-awq lar ma. Sanq maqbif muiq nar nar โทรศัพท์ sar ya maqmuiq pyeuf nga, internet poeq maqbif mir-aer lawr. Caevlaeq kani gha le de lawr. Iqnan lawr, iqnan gar larkeuv taq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu maeqshi arlawq ngar, Jarlif tiqgar guilar nae, guiqlanq tiqpov shar nae iqnan ardanq bae guiqlanq dawq maeq gar le ur ma lawr, ja byawq ja caer taef maqlof nga lawr-iq. Heugar ardanq bae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18-eu lafkhoer, khoernar tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu, aqyawf-anr dur-eu, aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar bae ma laer Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-euq mae. Aqdui aqdui tiqkawv lawr yawq tur nae guiqlanq tiqpov shar ma haeq. Tiqkawv lawr yawq tur kaq-eu lawr. Nawr maqyawq tur-a. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq ma, nawq-anr jaceuq ma de. Iqnan aqli arcan hawr nae aqbur nyanq aqyawfnyaf nyiq ghaq sheuqdanq dzaq-eu yawbui-anr nan nav lafkhoer ngamaf tsawrkaq geufle-euq ma. Khoertaf zanr janrnaeq le-euq ma. Tiqzanr jar nar tiqzir jir tiqyaer juq ni-euq, tiqmiq sheuq nar yanrpov maqshar miqpov maqlaq ni-euq daef nyani gharduq ngamaf yawqghaq navluf ghae-awr nae cawjaw-awr nae aqjox-aer daefdzaq nya paq nga laer ghaq caw bif le-eu ma. Iqnan mr-eu shar-euq heu-euq lafkhoer lavtsoeq-eu yawsanr tiqjeq maqya janrni nawr taedzae naeq-awr nae yawshaef khanqsaer Miqyaer nawq-euq tiq ghaq taef bipyeuf ma. Yeqsur tsawrmyanr nae shar-euq ma. Aqmeq. Nuirka nya taef lawr guiqlanq huiqma daef-aer lawr. Iqnan aer ma, iqnan aqduimaf sheuqdanq dzaq-eu artiv-anr keuvle nar jir ni-euq aer ma. Sheuqnya-eu deuq gharduq nar-aq, maqsiq lawr, zanrsanrkhof-anr tsaq maqtsaq-awq, tiq ghaq taef mq-anr nyiq ghaq sheuq-awq, awr awq le gharduq-a le lawq. Maqsheuq nya-eu deuq gharduq nar-aq, tiqmiq povmawr sheuq jir ni shaq. Aerkhawf ni sheuqnya khawf tiqmiq taf-aer taq sheuq laer Jarlif lafkhoer heulof boftaq lawr-iq. Iqnan aqduimaf miqyaq sheuqdanq dzaq-anr artiv-anr keuvle nar-aq, arcan jir ni-euq aer ma. Yaqmiq aqbur jir ghawqmya mawrhaw paq laer ngar khawf noeq ma lawr-iq, ghawqmya mawrmaw khawf. Iqnan aqdui sheuqmawf-eu ghaq hawr nae yasheuq-eu ghaq beugar mae-a laq, nyir deuq-a laq ngeur mae laq? Sheuqmawf-eu ghaq hawr nae yasheuq-eu ghaq beugar mae laq? Aqbur ghaq jir ni aqyawf nae irmawf-eu ghaq hawr-eu ya ir-eu ghaq arlawq. Ngaq-anr jir ni arhu-aq, aer ma, miqyaq sheuq-eu miqyaq maqsheuq khoer-aq yaqguq har mawrle gar haw law ma arlawq-iq. Maqsheuq mir-aer lawr yaqguq mir-aer miseq nga teu lawr maqbanq nga. Aerkhawf ni, aqdui mawf nga laer-aq, aqyawf maqmawf lar nar-awq maqsheuq danqdzaq nya nga, miqyaq sheuq garkawv-aq ngeur mae laq-awr nyir deuq arlawq. Aqbur ghaq jir ni arcan maqngeur jir ni khawf irmawf law-euq paq ngar heulof noeq ma lawr-iq. Aerkhawf heulof-aq maqja dov peuq-a yawqghaq navluf arlawq. Ngar jir ni har ngeur maqja dov jir. Nyir ja dov jir nar irkanr ghof-ir nar jawr maqsar lawr-iq. Yaqmiq-aq teu tov janaeq nar, Nuima muiq ngae-aq, nawr arhu zaqkhav tsawrhaq nae khaqhaw le laer ja ja-eu nga laer nuima maqmuiq-ir nar, khoer ja pov ja pov-aer par cae lar le. Khoermirnae arnyaf aqli deuq jir ni artiv yawganr ganr laer yaghae nga lor. Khoermirnae har ngeur deuq-aq maqja dov jir-a lawq. Teumirnae aqdir-aer mar nar miqzaq sheuq-eu artiv-anr aer lef nar, arhu ngar jir ni jirbaq dawr dawr dawq dae-a gar can ngae tiqjawr-aq, arlor, lar-anr ba lar-eu ba bi-a lawr, jirbaq anqduq teq lawqmuir jawr-eu khoerdeuq-aq ardzaer muiq-a le. Arlawq dawq ngaeq ngaeq-awq ngaeq muiq nya laer, pyur jeq myav baf maqir-a arhi-anr kaq-a laer jav mae tae. Arsheuq nar khoerdeuq sheuq mawf paq-aer ghae-a lawr. Aerkhawf mar dir dir sheuq-eu keuvle nar, miqzaq bi geufmawf mir-a laq, jirbaq anqduq jawr-eu khoer lawr, nawq-eu miqzaq ngaq-eu miqzaq maqsiq lar khoerdeuq sheuq mawf mir-a laq, aqli deuq. Narhaq mawf nya. Sheuq-eu keuv-a nar sheuq ma laq? Lavbyawq lavcaer nae maqngeur nar sheuq-eu laer aqmaq sheuq-a de. Ngaq jir maqsheuq mawf nya aer-awq, sheuq-eu nar maqsheuq. Arhu-aer dawqdae gha-ir can mir-aer can taef. Marmarni sheuq-aer keuvle nar, yawmuiq yawshawr zaqmiq, nyirdawq danqdzanq nya-eu, har ngeur ghaq nae maqpyaer gha-eu, heulof-aer geufmawf mae lawq ngeur mae-aq. Aerkhawf hawmawf-eu ghaq hawr nae sheuq nya-eu, danqdzaq nya-eu maqdur ler nga. Haeq ciqdzaw ngae lawqliq zeur-eu aer ma. Lawqliq zeur-eu lof pawf-awr bae naeq nyir cawr maqngeur nya nga. Arghaer muiq gar nae-aq, aqcawq-anr nya anqpov ngae yawshaq-a jer, aqlaf yawpoeq-a jer, kiv-a cawv-a jer laer par ja mir-aer mawf ler nga laer-aq, zeur gar keuv nar Toyota yawr can ma taef bi kawv li ghov lawr-iq. Ngeur mae-aq, miqzaq sheuq-eu garkawv jir heulof ghae nga le-a lawq. Sheuq-aq sheuq mawf ngar. Paeqtiq yawnymr nymr can can-aer dur nae can khoerdeuq ghawq sheuq-aq sheuq mawf-aer ghawq sheuq-eu nae jawr nya mae laf nae arnyaf nae lawr-iq. Ngeur dui-eu maqbif nar maqjawr-eu deuq lawr. Teumirnae iqnan ngaq nae arcan nae sheuqlaf-eu aqbur nyanq heughaq, yurdawq danqdzaq-eu laer noeqtsaev-awr nae arcan-anr bae tser-eu paq ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq mawrle khawf maqtser-aq lawr-iq. Nar aqli arcan jir ni-euq ghawqmya ghaq mawrle khawf maqtser-euq ghaq, aqbur arnyanq teu-aq, sheuq nar yurdawq danqdzaq nya-eu tsawrhaq nga laer, khoerpaw mawrpaw-aer luf-a luf-aer can tsawrhaq maqngeur nga laer noeqtsaev-awr nae tser-eu paq ngeur ma can. Ngeur mya jeq lar. Narkhanr tiqshir lawr ngaeqdov peuq-aer maqngeur ghaq sheuq nar lawr-iq, maqngeur ghaq sheuq nar maqaer dov peuq-a teu lawr-iq. Ngeur ma jeq lawr-iq. Aqbur nyanq jir ni ngeur ma laq. Arcan yurdawq danqdzaq nya nga laer heu-aq, ngaq-euq zaq-eu aqda bi geuf-awq geuf nya nga laer-euq noeqtsaev nae mr dzaq lar-euq ma laq bor. Ngeur ma laq? Har? Mqjeq-ar lawr-iq. Nymrma aernar arcan shar shar par ghae-iq nga teu yawmuiq-aer. Sheuq maqngeur nar lawr-iq. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq gar ya uiqlar nga. Aqyuif aqnyir tsawrkaq geuflar-euq deuq-or, haeq laer sharmawf mir-a. Iqnan aqduimaf Kalizaq miqzaq sheuq danqdzaq-eu garkawv-aq, sanqpaq-eu zanrsanrkhof-anr tafler-eu taef maqngeur-eu. Kalizaq miqzaq sheuq danqdzaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr jir taf. Aqjeq mirnae nar, aqdui-aq Kalizaq miqzaq sheuq danqdzaq nar, taqbyav sanqlanr cawq-awr nae zanrsanrkhof janr heulof taef maqngeur-eu, Miqyaer-euq maeqshi dawqma sarjax dzaq-awr nae, aqdui tiqzir jir tiqyaer juq ni yadanq dzaq-eu baqda mirnae, teumirnae Miqyaer-anr jir taf. Iqnan aqdui tsawrkaq geufle-euq jir taf. Arlawq-iq, iqnan aqha nyaf oe-awr nae aqduimaf nae oe mr bar naeqle-euq lof-aer, yawmuiq muiq-aer yurdanq danqdzaq nya nar, tsawrkaq geufle-euq deuq gharduq jir khanqsaer jav. Saqlaq zanr janrnaeq-eu ghaq-iq khanqsaer jav, Miqyaer-awq khanqsaer jav mae. Tov-aq yawnyaf yawmuiq-aer maqdaeq dzaq ni can nar, maqsiq saqlaq tser oe-euq aqguiqlanq shar-eu zanr janrnaeq lar laer zanr muir maqjanr luiv-euq jeq nga laer-awq par noeq nya nga. Arlawq-iq, teulof maqbi pyeuf ni gharduq iqnan aqdui laejae-awr nae daef davle kar-eu. Iqnan-anr yawf lafkhoer ngar yawbae tiqkawv haeq laer ja ma lawr-iq, aqjeq mirnae miqzaq yasheuq la laer. Aqjeq mirnae miqzaq sheuq-ir laer nawq-anr juq narhaq ma can. Aqcawq narhaq siq khoer, miqzaq aqjeq mirnae sheuq-ir. Maqaer maqya. Yawmuiq muiq-aer gaq naeq sher, yawmuiq-aer gaq naeq sher. Aqcawq-anr jir ni-eu. Miqzaq aqjeq mirnae sheuq-ir. Yawqha taef-aer maqdaef nya-eu tsawrhaq laq. Jarlif lafkhoer-aer lawr tsaq mir-a de. Nawr smrmir aqjeq mr dzaq-ir aqbur nya. Aer sher aer sher, aqjeq mirnae smrmir ya mr dzaq-ir-a. Maqaer laq. Aer laqcaq caq taeq-aer nawnyaf lafpyeuf maqpuir lafpar maqyawf-ir daef-aer-euq laqcaq taqpuir ler kawr nyaef taeq-awq. Aqmir caq taeq-awq, canr taqbi taedov-aq yawf taef-aer taer bi taef-aer maqgeuf nya. Laqcaq caq taeq-awq. Miqzaq baw-ir sanr baw-ir nar tawr-aer sanr maqbaw tsawrhaq lawr maqya daef-a. Aer par caq taeq-awq, laqcaq caq taeq ler. Laqcaq taeq-aer jan. Nymr maqcaq taeq nar gawqyawf bi yawf-aer saqlaq har yawf myav ni. Oqsoeq Jarlif lafkhoer gui taq-euq lof-aer, ไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่ผู้เดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์กับเขา Teumirnae, oer mr bar-eu laer aqjeq mirnae kur-eu nga laer taf nar, oer duidui-eu mr mae jer miqzaq sheuq-eu lawr-iq. Jarlif lafkhoer boftaq nae Sanqpaq Miqyaer aqyawf oe-awr nae aqyawf tsawrkaq geufle-awr nae, oer mr bar naeq naeq-eu miqzaq sheuq dav baebae-euq khoer-aq, Aqdaq hawr Erwa nyaf nga. Miqyaer nae ardanq bae nga smrmir-ir garkawv maqngeur-a nawr aqduimaf sawr siqnya-iq. Yaqmiq-aq-awr Sheuqdanq dzaq gar aqsur mir ir-eu laer oermr banr laer kur laer aqsur ghaq nae maeqnaeq-a. Arlawq, aqsur ghaq nae maeqnaeq-a aqyuif nyir deuq. Aermae ardov lafkhawf taev naeq sher, Miqyaer nae maeqnaeq nga lafkhawf taev naeq-a. Aqkaqzaq miqzaq lafsur mir nar oermr banr-eu laer kur laer Miqyaer nae maeqnaeq nga ngeur mae laq? Maqngeur nmr aqgar nae kur tsaf lef-a lawq ngeur mae laq? Teumirnae oer duidui-eu zanr mae jer oermr banr-eu-aq, arhur banae nae-euq miqzaq sheuq garkawv aqjeq mirnae miqzaq yasheuq laf nar, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga laer nga jer lawq. Ngeur mae laq? Tiq ghaq taef-aer jawr nya-eu deuq-aq miqzaq maqsheuq-ar. Tiq ghaq taef-aer maqjawr nya mirnae sheuq nga. Miqyaer hawngae tiqjawr-aq bawrtsanq jeqzaq dawqtawvluf aqyawf jeq aqyawf argu argu-aer baw nga jer. Nar Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaq tiq ghaq taef-aer argu maqbaw-ir shaq nga jer. Arlawq, haeq teu baqda mirnae tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq nga laer aqyawf-anr geurni aqyawf-anr dur-eu, dur-eu aerkhoer aqgeujeq dur-eu nga aernar, aqgeujeq dur gar aer nga ha ma. Ngaq-anr durni aer maqnga de, ngaq-anr durni bae ma aer khoer ngaq-anr dur aer maqnga, arcan-anr durni laer aermawf nga. Lawr-iq, nawmaf aer-eu aqgeujeq dur ler nga. Arcan miqzaq-anr jeq laer kur aqduimaf tsawrhaq nga laq? Tsawrhaq nga laq? Armyawf ma maqngeur nga lawq, arhu dawq-ir ja jeq lawq. Tsawrhaq dur ler nga laq? Arcan aqjeq-a nae tsawrhaq mae. Teugar aer nga. Aqyawf-anr durler ni bae-eu maqngeur-a, nawr armyawf ma yasheuq-ir beu aqdaq-anr aer ma nya jeq lawq. Maqngeur nya laq? Manqmanq ma yasheuq-ir maqsiq. Aerkhawf tsawrhaqzaq jeqzaq nae yurdanq danqdzaq-eu maqtsaq ler nga jer. Maqtsaq ler mirnae tsawrhaq yasheuq-a. Ngeur mya laq? Jeqzaq maqsheuq nya tsawrhaq. Lawr-iq, aqdir aqmar nar tsawrhaqzaq tsawrhaq nae sheuqdzaq-awr tsawrhaq nae jawr taf laer maqngeur taf nar, ur laer tsawrhaq teughaq-anr bi ler mir-a. Ngaq miqzaq-anr bi ler nya, ngaq khaqdzerzaq-anr bi ler nya aerkhawf, khaqmae ngaeq-eu hawr nuima maqdur ler-a jer. Tsawrhaq aernae maqngeur nar-aq nuigaq anr mir-aer ngaeq-a jer. Arlawq, marmar ni-aq tiq ghaq maqbi-a. Yawqha miqzaq yawqha khaqdzerzaq aqsur-aq bi laq. Arlawq, teumirnae tsawrhaqzaq tsawrhaq nae jawr-eu maqngeur-aq maqtsaq ler-eu baqda mirnae, miqzaq bisheuq-eu gharduq aqyawf-anr geurni aqyawf-anr bi cawba ni gharduq zaqmiqzaq laer bisheuq-a laer Jarlif lafkhoer khoerlof-aer bofnaeq taq nga lawq. Teumirnae miqzaq sheuqdan dza-euq tiqnan-anr nae aqyawfnyaf nar tiq ghaq taef maqpar ngeur-eu nga, nyiq ghaq laer pyeuflar-euq nga. Arlawq, iqnan taf nar aqyawfnyaf nyiq ghaq pyeuflar-eu mae, tiq ghaq maqpar ngeur-a. Teumirnae nyiq ghaq-eu tiq ghaq aqjox pyeuf nmr laer nar, saqlaq tiq ghaq nae yawjeq majeq dawq yur-eu gar ngaq-anr yawmaf-aer caw le nya lawr-iq. Aqduimaf miqdzaq arcav irkanr tawq taq-euq khoer, miqdzaq arcav tiq cav laer kur-euq maqngeur laq? Ngeur mae lawq, gar laer can taq khoer lawr, miqdzaq arcav gar jav nga lawq. Teu mar mar-iq nar tiq cav taef mae laq? Lafkhoer-aer myav cav ur-aq? Aqnymr-aq smq cav panr lar-aq siq, saq-ir din tiq cav panr ur-aq siq. Aerkhawf ni mar mar ni zmq-eu gharduq-aq nyiq cav lawr-iq, bof-aq hawr nae lawr. Tawr mar-iq aqha nyaf jir ni ngaq nae ghovshaw-euq gharduq-aq, aqha nyaf dzerzaq nyiq ghaq tiq ghaq ya pyeuf mae-aer teu teulof dur nga. Nyiq ghaq ghae-anr nae lafkhoer-aq nyiq ghaq ghae nga laer aqlaf nyir paw-aq tiq zawq jir. Tiq ghaq taef-aer jawrgar zawq jir laer kur mae laq ha ma-awq. Teuju paeq-aq laer kur mae laq? Maqkur-aq arlawq. Teughaq laer aer taef-a. Arbawr jir tiq bawr taef taef gar, sanqkhav laer maqkur-a. Tiq bawr laer kur taef-a. Yaqbawr aqbawq aqjeq mirnae yaqbawq laer kur nga nar, aqhmq myav kanq kanq mir-aer tiq bawq laer kur nga. Khoer maqngeur nmr tiq bawr laer kur mae, khoerjeq lawr-aer gar laftav daef teu. Teumirnae ngar aqjeq aermawf nga aernar, Miqyaer aqdui-anr yawdaef daefdzaq ni gharduq argu bitser-eu laer tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga laer aer mirnae, khoermirnae tsawrhaqzaq khoerghaq-anr arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqjox-aer naeq nga, aqdaq maqjawr laer nga nar, ngaq-euq shaqyoeq lafkhoer nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir lafkhoer nae dovle-euq shaqjir, aqyawf-anr miqzaq laer kur ma laer. Iqnan aqbur nyanq arcan aqyawf-euq miqzaq laer ya kur mae can de. Lafkhoer boftaq de. Aqcawq-anr miqzaq laer maqkur nya de. Miqzaq laer-aq tiq ghaq-anr kur nya taef-a ngeur mae laq ha ma-awq. Aqnyir nar aqnyir, dmrma dawr dmrma, aqghoe nar aqghoe, aqmuiq nar aqmuiq laer maqngeur taf nar, aqcawq aqbur-aq miqzaq laer maqkur nya. Aqcawq-euq miqzaq laer ya kur-a. Aerkhawf nawq-eu miqzaq-aq aqjeq-a laer, ngaq-euq miqzaq ngeur mae laq? Ngaq-euq miqzaq laer ya kur-a. Aqbur nyanq jir ni Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, arcan aqyawf-euq khaqdzerzaq pyeuflar mir-aer teumirnae, ngaq-euq khaqdzerzaq laer tiqpov nav daef-aer nar, nganyaf-euq dzerzaq laer jamaeq-awr lawq ngeur mae laq? Ngeur mae laq? Aer sharlar ma laq? Arhu-aq ngaq tser maqkhawf lar-eu khoer-aq maqaer shar jeq aqmyan ya can maqsiq laer. Nymr-aq Jarlif lafkhoer boftaq nar heulof maqkhawf ler-awq. Aqnyaf dzerzaq laer ya ja mae. Teu-eu baqda mirnae aqnyaf dzerzaq pyeuflar-eu baqda mirnae, khaqdzerzaq nae yawlaeq jeq mr-euq khawf, zaqmiqzaq keuv coeq ler mae. Ngeur mae laq? Zaqmiqzaq nae yawlaeq jeq mr-euq khawf, khaqdzerzaq keuv coeq ler mae. Teumirnae aqnyaf dzerzaq teu nyiq ghaq tiqsiq tiqshaq pyeuflar-euq baqda mirnae, aqgeu ghaq nae yawlaeq yawca mr-euq khawf nyiq ghaq lof deuq mae. Haeq maqngeur mawr aqduimaf zaqmiqzaq nae cae dzaq nae irkanr jawr sher. Aqsur aqsur ghaq deuq-a. Ngar ngaq miqyaq nar tiqpov nav cae nar ngaq jir daefnyir deuq maqngeur nya. Khawf ja-eu maqkuir. Ngaeqcawq-ir laer beugar-awq ngaq-aer cae laeq dzeur mir-aer khawf tawr ma-aer-awq khav laer nya haq mae mqboeq arlawq. Shaq laer-a. Khaqlaq khaqyuiq laer kawf gar dur mir-a nae arlawq kawf cae cae nar beu lafsanq mr dov mr dov-aer 2 mawr lof lafsanq yawtav mir-aer 1 mawr taer maqnar khoer-aq, 2 mawr lof nar ghae mae. Ngar mae-aq. Khaqdzer-aq hawr yaqmiqzaq tov ghae mir-a aqyuif nyir deuq lawr aqgeu jeq garkawv dovlar. Khanqciq-eu jeq tsaqlar khawf, arcan nae yawmuiq jeq mr-awr zawqjir teq per nya-euq khawf, arcan miqzaq khanqsaer jav mae laq? Khanqsaer jav mae aqyuif nyir deuq. Arlawq-iq, arcan miqzaq nae yawmuiq jeq mr dov laf khawf, arcan aqyawf jir khanqsaer jav mae. Aqjeq mir-aq, aqnyaf dzerzaq laer kur-eu baqda mirnae arlawq aqyuif nyir deuq arlawq-iq. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf heugar larkeuv taq nae jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf aqyawf ha-euq gharduq guiqlanq bishar caw mawf mir-a. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf zmrjir-anr zawqjir-anr ghoe-awr nae aqda bi da dzaw-eu gar bi mr dzaw-eu sheuqghae-eu jeq bigeuf-eu laer zawqjir bi teq ngaq Miqyaer lawr-iq. Teumirnae zawqjir-anr nae hoq-a nar ardanqbae nae yageuf mae lawr-iq. Aqyawf zmrjir-euq lafkhoer aqcawq nae cawtser-euq ครูคนแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่ nga jeq lawr-iq. Aqkar nar miqzaq sheuqdanq dzaq nar zaq khawf jawrle-eu baqda mirnae yawqha zaq-anr khawf yadaef maeqnaeq-eu jeq aqyawf lafkhoer javlar mae. Arlawq teu baqda mirnae iqnan ngar การวิจัย garkawv khoer-aq maqpar ja-ir ma. Aryamq hmqmyanrni ir nga lawr-iq maqpar ja-ir ma. Aqjeq mirnae nar zawqjir lafkhoer pyeuflar-awr nae coeqlar civlar-euq jeq khoer arnavni เปอร์เซ็นต์ jav nga laer aqcawq nae cawtser taq khoerkawv maqpar ja ma. Nyiq kawv tiqkawv, aqjeq mirnae Miqyaer miqzaq yasheuq-eu la laer aernar, arjeuq arca bi baelar-eu laer miqzaq yasheuq-a jeq. Ngeur mae laf aqyuif nyir deuq arlawq. Arjeuq arca bi baelar-eu baqda mirnae miqzaq yasheuq-a jeq. Iqnan aqduimaf caer siqyoeq tiqnui mirtsa maqga panq ir-euq taf nar, daeflar-awr nae siqle-eu maqmyaq laer baqda mirnae, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq miqzaq sheuq-awr nae shaqgar guv nar, aqyawf tiq ghaq taef-aer bawrgur ngawqdanq lawr ya coq-eu mae. Ngeur mae laq? Aerkhawf, bawrgur ngawqdanq lof-aer maqcoq mawf-eu mirnae arcan miqzaq sheuq-ir nga. Arlawq, aqyawf-euq or nae jirni-euq arjeuq arca bijawr yaf-eu laer Miqyaer nuikhanr tawv shir-eu baqda mirnae, aqyawf jir Miqyaer nuikhanr mrbyan ni gharduq aqyawf-euq or nae arjeuq arca bijawr. Iqnan aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer heulof-aer baetaq-euq baqda mirnae miqzaq sheuq-awr zawqjir teq-awr nae arjeuq arca bi baelar-eu gharduq Miqyaer nuikhanr heulof-aer jav-eu mae. Aqyawf-euq aqda ardov arbaq larcoe guq miqzaq sheuq-awr nae yawqteq-awr nae nymrjir maqtsov lawq nawr-aq arcan aqgar daef-ir nmr. Ngar mir-a laq? Aqyawf-euq maqdaef le-eu khoer nae aqyawf-euq aqma aqda aqyawf yuqduq dzaqduq jawrduq maqlaeqhmq taq-euq nawr-aq, arcan aqgar deuq-anr cu huiq-awr nae zaqmiqzaq aqgar sheuq-ir nmr. Arlawq, haeq teu-euq baqda mirnae iqnan aqduimaf zawqjir teq pyawv ni gharduq Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu nga. Teu-eu baqda mirnae aerma, khoernar heulof-aer aernaeq-eu mae jeq, jeuqle ovle-awq laer Miqyaer dawq bif-euq mae laer mae. Aqdaq-anr oerghaq nya-anr bae ngae heunya-anr aernaeq dawq mae. Jeuqle ovle-awq laer aer-euq dawq heudawq-euq lafkhoer dawq ngaeq ngaeq-aer nae pyeufler-eu maqngeur nga nar. Miqyaer aqjox-aer ghaq pyawq pyawq taq-eu nga aernar, zaqmiqzaq deuq-anr nga aernar mirtsaq lof-aer, khaqdzerzaq deuq-anr siqyoeq lof-aer lawr-iq, siqyoeq mirtsaq saeq-aer kar mq-a nar maqdaef lar nya beu lawq. Haeq teumirnae zaqmiqzaq maqjawr gar zaq maqbaw nya nga. Ngeur mae laq aqyuif nyir deuq? Ngeur mae laq, ngeur-a laq maqngeur-a laq aer-awq lawr le. Guiqlanq pyeuf ma. Siqyoeq taef-aer irpuq-anr dawv-anr nar nae bijav nae-euq byav-ir kar mq-a gar aqgar bidaef-a nmr. Arlawq aqduimaf Miqyaer yawr saerlav nya nga. Arnav nar nya-eu siq nga laer saerlav laer mir-a. Khaqdzerzaq yawqghaq siqyoeq pir can nga teu mirtsaq maqjav gar aqgar byav-ir nae bidaef-a nmr nae laer. Haeq teumirnae zaqmiqzaq-anr ghoe ghae nga. Zaqmiqzaq-aq mirtsaq lof-aer. Teumirnae zaqmiqzaq deuq-aq mirtsaq mirmuiq yamuiq nga nar, mirtsaq mirmuiq muiq nar siqyoeq saeq-awq maqdaef-aer nya beu lawq. Ngeur mae laq? Guiqlanq yashar caw naeq nga lawr-iq aqduimaf. Aqyawf nae daema zeur-euq mirtsaq mirmuiq muiq paq-aer lawr-iq, aqdui aqkaq beu daema laer ja nar, dawqjawq jawr nae ja lawr-iq. Arcan aqha nyaf yawdaef daefdzaq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer bawqtov tov-eu jeuqle ovle-awq laer aer-eu khoer-aq, aqyawf mqmir bae ngae dawq nae bif-awr nae khoerjeq javlar-eu jeq javlar laer javlar nae bi javlar nga laer-aq, tsawrhaqzaq-anr oekeuv nar, dawq bif-eu khoerlof maqngeur nga. Dawq bif-awr nae taef maqjav nya nga. Miqzaq hawr zaqmiqzaq sheuqdanq dzaq-awr nae mirtsaq taef lartse guq-eu arjeuq arca laer daefle nya nga aqyuif nyir deuq de. Teu baqda mirnae iqnan aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr tafler-awr nae aqjeq mirnae ya sheuqdanq dzaq nga aernar, arjeuq arca bi baelar-eu gharduq lawr. Heugar jaceuq-eu sanqbof lafkhoer, 127 yawnyir 3-eu lafkhoer boftaq nga aernar deuq-aq, zaqdeuq-aq Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Khoermirnae, zaqdeuq nar, zawqjir-anr geurni arlawq bifnaeq-eu lafsawq pyeuf mae jeq. Arlawq teu baqda mirnae, aqha nyaf sheuqdanq dzaq nar, aqduimaf tsawrmawq yawqha navluf noeqtmq-aq, zaqmiq sanr, zaqyo sanr, daeyar khawf sanr, uirkhaeq khawf sanr le taef-a laer noeqtmq mae. Aqma aqda yawqha teumirnae, Miqyaer nae dawq biftaq-eu jeq khoer, arcan paeq nymrsanr jir lafkhoer keuvle taef-a laer noeqtmq ma. Naqba smr, aqjeq-eu mirnae miqzaq yasheuq-eu la laer aer-eu taf nar, zawqjir-anr ghoe-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq miqzaq yasheuq nga jer. Arlawq, Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 22-anr nae 27-eu lafkhoer taf nar, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha miqzaq-anr gaq-awq laer bofdaef taq nga. Arlawq, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq jir yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer teumirnae, Kalizaq-eu zawqjir miqzaq sheuqdanq dzaq-eu ardanq bae-eu ghaq nae maqshir tiqzir daefjir nya nar, Miqyaer khanqsaer za nga. Aqmeq ma laq? Aqmeq ma laq? Sheuq-eu ghaq nae tiqzir daefjir nya nar, Miqyaer khanqsaer za mae. Yaqmir yaqhof myav sheuq sheuq-eu can-eu tsawrhaq deuq-aq, daefzir-euq lafkhoer mrpyeuf nya-euq laer maqsawr-a. Iqnan keuvni de, aqgeu jeq-anr sarkhof khawf, tsawrhaq-euq yawluf yawlaeq-aer ghae tsawrhaq laer sawr-a lawr-iq. Teu baqda mirnae sheuq-eu danqdzaq-eu ghaq nae tiqzir daefjir nya-eu khoerghaq, taq-iq mirkhanq-anr aqgeu jeq mirkhanq-anr khawfni, aqyawf-aq or sarjax zif-eu tsawrhaq nga laer aqgeu ghaq maeqshi khawf aqyawf-aq tov yanq yageu mae. Lawr-iq, teu baqda mirnae heugar jawr-eu daefmawf taq-euq tsawrmawq tsawrkhav yawqghaq navluf-anr jir ni, nawmaf khanqsaer za nga. Arhu-aq miqzaq sheuq-eu dawqdae gha-aer khawf, partaq jir yawshaq zaq deuq-aq partaq jir yawkhav maqpar nya-a naeq-aer lawr. Miqzaq sheuq-eu aqjox ghae sheuq-ir laer nar arhu-aq ngaq da laer naeq lof-a. Pidanq kavkhav beu ngae maqtavler lof ghae yasheuq-a jer. Aqlaf lafkhawr nga nar-aq, nyaeftaeq-aer ngae tiqjawr lafpaev yawghoe-awr ghawr-anr aqsur-aq nya laer, nyaef-awr nae sheuq-eu nga lawr-iq. Ngeur mae-aq? Partaq maqanr beu maqbaw-ar beu ngae-a lawr-iq. Tiqlawq baqsheu dawq-anr dzoerle ngae, baqsheu dawq ja ja ja-aer laftsaq tsaq taeq-awr nae ja ngae, arlawq aqdui kharmyan maqdzoer mir-a laer ja ja-euq, arhu lawqmir kaqma-anr tiqpov gha-ir haw-anr jeq uqcoer coer-eu ghaq-anr maqngar maqbi gha-aer jeq lawq miqzaq sheuq laer can nar lawr-iq. Uqduq-anr par dzae dzae ner daeqkaq lar nae dawqnuir binuir taq nae lawr yaqguq guq lar-euq miqzaq sheuq laer can khoer, yurma pyaqkhanq-anr garjer paw binuir-awr nae tserdeuv yawner ner tiq mq keuq taq-awr nae, aqcawq caevlaeq tiq lawr kar lawr-iq. Arlawq caevlaeq tiq lawr kar arlawr, aqbur aqjir ni ngar-aq yawjuq juq arlawq baqjuq juq laer kur mae laq kaq lawr-iq. Tiqjawr maqir haw mir yawjuq juq laer-aq ngaq nae-euq aqpoeq lafdir lafdanq nyae nyae-euq lawr-iq. Aqcuiv nuir jir nar-aq aqjir tiqpar nuir urlar-eu taq lawr-iq. Yawjuq juq laer-aq, aqjeq keuvle keuvle maqsiq mir-a noeq nae guirgaq nae cawqkar nae caev ghof shawq-iq nga. Yaqmiqzaq sheuqdzaq laer-aq, aqkuiq kuiqzaq shar gar dur nga laer noeq-aer nya ghaq beu lawr-iq. Arlawr aqcawq kaq dae uir nae caer-eu caevlaeq kar kar lawr-iq. Mqma dav nya laer lawrkanq lafnyir dov diq ma laer par cawq-a taq lawr-iq. Aqjeq keuvle siq nar, maqsiq-awq maqsheuq ghae ma laer caev ka shawq-iq ngaq nae lawr-iq. Miqzaq tiq ghaq sheuqdanq dzaq maqawq-a kurkaeq nya mya jawr-a lawr-iq. Kurkaeq naeq nyir jawr maqnga arlawr aqcawq jir sheuq laer can mir lawr. Maqsiq arcan beu arnavni shaq-anr nae sheuq laf-aer laer ngaq-anr maqsiq nya lawr-iq. Khoernar, miqzaq sheuqdanq dzaq laer arnav nav-aer shaq-eu siq nga laer, uqlor ma jawq-aer lawrmir kaq ma jawq-a yawshaq nga laer. Siq gar uqlor kaq jawr maqsiq lawr-iq. Taqceq laer-aq taqceq lawq. Uqlor kaq jawr-a ghaq nya laer har lawrmir kaq lawr-eu pyawq khanq-anr taq nae caer maqjav le uqlor kaq lawr-iq. Nawr aqsur-anr ghae mawf nya laer dae khanq geuf geuf jawr jar ir nae yaqguq ghaq ir nga nae lawq. Haer nyiq mir smq mir ghaq nar yawkawr sheuq-eu lar sawr ma. Teumae myanr maqcan. Nymr yawdoer hawmawr nar maqdanq dzaq-a gar guv nya laer noeq nae yawkawr sheuq-eu lar ma. Teumirnae nyiq pov smq pov ghaq-ir gar tawr-aer lafkhawf-anr nyaef haw nyaef haw-aer aqlaf ghanr keuvni ghae mir-a laer nyaef haw ngae artiv yawghanr dur mir-a laer sheuq-eu lar ma. Tiqdeuv ner myawni dof taq-anr nae arlawq, teu nae uqlar nae-euq. Khoernae dan taf nar-aq danqdzaq nmr-eu arlawq 28 khof byanlar ma. Ardov baq nya sheuqdanq dzaq-eu armyav khof khawf-anr maqdov baq. Nawr nawnyaf nawnyaf. 46 khof khawf lar maqaer lafkhawf taev naeq sher lawr-iq. Maqmuiq maqmawr shawrlar gar lafkhawf khawf-awr lafcaq caq hawr nae sheuq taef-aer noeq maqnga jir lawr. Arghaq maqjav paer bar dawr maqjav beu lawr-iq. Lafcaq caq taef-aer nae laf-ir yawkhav mir-a laf laer. Pidanq kav khav beu ngae maqtavler nar mr puir dzaq puir laer nga lawr-iq. Maeqtsoeq yawkhav maqlaeq ciqdan mir-a. Paeq tiq khoer ghanr jawr ni ghae-ir taq jeq lawr. Aqjeq par-awq taq nar maqshawr mir-a lawr-iq. Haeq lawr mr puir dzaq puir mir-a aer lawr-euq zaq cu huiq jir-aq kof ghaq cu huiq-eu nawmaf sharnoeq sher. Iqnymr zaq zaq tiq ghaq baw taq nae ur ghaq dui dui laer nya. Tiq ghaq tiq ghaq zaq tiq ghaq baw taq nae ghaq dui dui laer nya. Uqcif ma yufkhav hawq jir dzaq kuir nya. Arlawr-iq, artoq lavsav kheuq-awr yamq jav nar nuima paer ler iq lar nymr-euq yaqmiq yaqbur-aq. Narhaq ja doer maqngeur de ngeur gar ja le lawr, maqngeur nya lor laer narhaq maqngeur ma lawr-iq. Aqma ghaq yaq ya hawpir naeq-a. Arlawq, hawqnyoer janr nae ya ciqnaeq-a, ngaqcu bidzaq-eu ngaqli bidzaq-eu. Aerkhawf sarkaq-eu lor ba mir-aer arnav par ja-awq dui ngar nae lawr-iq. Ya hageuf nga lawr-iq. Nuima paer paer saef le-awq, maqpar lar dzaq maqpar lar yar. Aerkhawf ni iqnan arcan-anr jir ni-euq keuvle-eu paq lawr-iq, ngaq-anr jir maqaer nya nya lawr. Zaq tiq ghaq baw taq-awr nae maqcu nya-ar nymr-aq, ngeur-eu jir ngeur nga lawr-iq, zaq teu cu huiq-eu maqawq nga. Iqnymr zaq tiq ghaq cu teu-aq, arhu 10 ghaq cu-eu tawq nga ngeur-a laq maqngeur-a laq. Hawq jaqkuir taer maqloq-a. Tawqlaqsaq yawmuiq par geuf-aer jer. Ngaq-euq zaq nyir nyir saq tiq ghaq iPhone geuf laer ja lawr-iq. iPhone geuf-aq tawr maqgeuf nya nawq nyir-eu laer naeq maqlawr, aqcawq mr myawq mr nya-awr nae, ngeur dui-anr baw-awr nae mr gha nae zeur nga de iPhone ya ma laer teu lawr-iq. Arnyaf khavbae mae nar zaq yawmawf khoer lawr ngeur mae-aq. Zaq heujeq jeq hawmawf-awr nae ghoflar nar arnyaf khavbae mae tsanr de, nawq-eu jir keuvle mae. Nawq-eu zaq heujeq jeq hawmawf-awr ghoflar nar, zaq teu aqngeu baf gar pov laf-ir laer maqsiq nya lawr-iq, geufmawf-eu tiq maqsiq nya taef-a. Arlawq yawqghaq navluf zaq pyeuf haw mir siqnya paq. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf zawq teq dav-eu lafkhoer heu, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu lafkhoer zawqjir tiq ghaq lafov tiq ghaq jawr yawmuir paq-aer aer-awr nae daefcaw nya-eu taf nar, Miqyaer-euq yursanr jir khawf za-eu arnan keuvlar-eu arnan nga laer heulof-aer janaeq mawf mir-a lawr. Miqzaq jeq mir yasheuq nga aernar, zawqjir-eu nae Miqyaer-euq jaceuq-eu jeq yawshaef bidov lar-awr, aqli ghaq nar uqduq pyeuf-awr, aqbur ghaq nar, aqjeq laer paq nga nae, uqduq pyeuf nar aqbur ghaq jeq-aq, mawrdo lawr-iq. Taqdawq lafkhoer nar ภรรยาเป็นช้างเท้าหลัง สามีเป็นช้างเท้าหน้า laer nga lawr. Tiq ghaq kuirtof maeqhu paw, tiq ghaq kuirtof maeqnan paw. Laer teumirnae nyiq ghaq teu tiq ghaq lawr gu laer nae zawq maqdaef-eu taf nar, tiq ghaq tiqpaw ir nar, zawqjir maqteq per nya taef. Arlawq arcan jir ni-euq aqkar nar, maeqhu paw aqda da lar-euq mirnae, nawr aqyawf-anr miqzaq laer kur mir-a, aqyawf nawq-eu khaqdzer-aq laer kur mir-aer, khaqdzer-euq zaq laer aqjeq-anr mir-aer kur nga aernar, arhu-euq dawqdaq nar beu, bawrtsanq zuiqlaq maqgawr nawr khoer nyir maqshar laer, sanqdzer maqgawr law nawr uqtaf maqzawr-a laer aer-eu khoer, khaqdzer-euq zaq teu aermawf nar, laftav yawgor-anr jawr nae zawqjir teq pyeuf nyani myavnuiv hmq manrni ya haw kaq gar aer law nga lawr-iq, nan hawlar ngae lawr-iq. Maqngeur-eu nawr-aq khaqdzer teu-aer ba laftav yawzanr jawr-eu, puvka yaciv yaq pir-awr pir-awr laer mawr maqmawr larni gav-eu yaciv gav-eu maqhaw mawrnya hawr lef nar-aer ba yaw nga heu miqbeu mqbeu keuv coer gar. Aerkhawf mirtsaq-anr teugar aqjeq-aer jeq can aqjeq-aer jeq caev nga laer ghawqcaf caev ghawq-eu ba laftav jawr nae haw mawrnya nga. Aermawf-eu ghaq iqnan aqdui zawqjir aqda pyeuflar-euq baqda mirnae khaqdzer yaqyo baqda mirnae, tiqcawq tiqshaev aqgar daef keuv jir-eu nga, arlawq aqcawq aqjox daef pyeuf jir-eu nga laer laejae-awr nae yadaef dav lawr-iq. Aqyawf aqda aqyawfmaf-anr kof ghaq cu huiq-eu maqkar nar arsan jir arcan armyav ghaq baw-aer noeq can. Tiq ghaq maqcoe jer. Tawr maqngar nawq aqjox ni argu maqlar baw-a maqgeuf nya nae lawq. Teubaqda mirnae iqnan Miqyaer-euq guiqlanq bi keuv ma lawr-iq. Heugar ardov baq-eu keuq ma. Sheuqdanq dzaq-eu gar ngaq-anr kur-awr nae guiqlanq dawqmaeq lar laer kurnaeq laf-euq baqda mirnae khawf, Miqyaer-euq guiqlanq bi keuv uqtaf, arcan aqyawfnyaf jir ni dawqmaeq maeq lof-aer miqzaq jeq mir-aer sheuq-eu nga aernar, zawq teq gar ghoe-awr nae aqda bi da lar-eu gharduq, nyiq kawv tiqkawv miqzaq jeq mir-aer sheuq-eu nga aernar, arjeuq arca bimyaq lar-eu gharduq lawr, yawqha arjeuq arca. Naqba smr miqzaq jeq mirnae sheuq-eu nga aernar, Miqyaer zawqjir-anr ghoe-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer bi teq dov-eu arlawq, heuju paeq arser ghoer nya gaq nya yawdaef daef gar nar, aqcawq hawmawr ghae tiqjawr, or, Miqyaer zaq-eu nymrjir nga laer aer-a jeq. Teumirnae aqyawfnyaf-euq nae Miqyaer yawshaef khanqsaer bi dovlar law laer heulof-aer naeq mawf mir-a.